Битарты Вячеслав арфӕйы ныхӕстӕ ракодта Рауль Хаджимбайӕн, Абхазы президентӕй йӕ ногӕй кӕй снысан кодтой, уый тыххӕй. Фарӕстӕм октябры Сухумы кадджын уавӕры уый ард бахордта. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг йӕ фыстӕджы куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй Абхазы адӕм Рауль Хаджимбайӕн ӕмхъӕлӕсӕй кӕй равзӕрстой, уый дзурӕг у йӕ куыст раст кӕй кӕны ӕмӕ йӕ фӕлтӕрдджын разамонӕгыл кӕй нымайынц, ууыл. Абхазы райрӕзтмӕ аккаг ӕвӕрӕн кӕй хӕссы ӕмӕ фидӕны фарстатӕм лӕмбынӕг йӕ хъус кӕй дары, уый бӕрӕг у йӕ куыстыл дӕр. Махӕн, Цӕгат Ирыстоны адӕмӕн, уӕлдай ӕхсызгон у Абхазы Республикӕ хъӕддых къахдзӕфтӕ кӕй кӕны бирӕвӕрсыгон рӕзты фӕндагыл, ӕнтыстджынӕй кӕй кусы социалон-экономикон фарстатыл, кӕй архайы республикӕйы цӕрджыты фӕрныгад фӕхуыздӕр кӕныныл, уый. Уыцы ӕнтыстдзинӕдтӕ сӕ фылдӕр къухы бафтыдысты Рауль Хаджимбайы фӕрцы. Мӕ зӕрдӕ йын зӕгъы, дарддӕр дӕр ын пайдайаг куыст кӕнын куыд ӕнтыса, цыдӕриддӕр ӕм фӕндтӕ ис, уыдон йӕ къухы куыд бафтой.